Vale, lo tengo todo listo. Hola Carlos, te deseamos todo el amor del mundo. Que sepas, Carlos, que esto no lo sabes. Iván no es la primera vez que se casa. Primero se casó conmigo. Por favor, por favor. ¿Cómo que no es la primera boda? Por favor. Espera, que les voy a cantar una canción, ¿vale? No, ya hablo yo. Me lo paro, pim, pim, nos vamos a hacer bolleras. Voy a decir una cosa muy bonita, que es lo que le preguntamos siempre a Carlos. Yo no sé dónde estoy, pero la comida está buenísima, rica. Madre mía, el whisky cómo huela. ¿Por qué has elegido a Iván? Porque para aguantar a Iván, tela, ¿eh? Si bebes no conduzcas. Estate atento. Y él dice que es porque le alegra las mañanas en cuanto se despierta. Y lo que no sabe Carlos es la suerte que tiene Iván a tenerlo a él. Que es, vamos, o sea, lo mejor del mundo enterito. Bon, merci beaucoup pour l'invitation, les garçons. Très bientôt, j'espère. Et on se va voir bientôt aussi. Gros bisous. Pum, catapum, chim, pum, como me gustan los flus. Pum, catapum, chim, pum, para hacerles flus. Por favor. Una cosa que quiero decir. Déjate de rollos, que hinque rodilla, por favor. Estáis de testigos, Iván, Carlos, hinca rodilla. Hinca rodilla por tu vida. Hola, estamos en la boda de Iván y Carlos. Son personas maravillosas. Qué bonito, ¿eh? Hinca rodilla, hinca rodilla. Lo de la palabra mamañema y mamahuevos, que es una anécdota muy grande. Tienen que ir a Punta Cana para poder disfrutar de esa palabra en sí. Por favor, no la digáis. ¡Hinca rodilla! No. Bueno, Chochi, que sepas que te queremos mucho, que estamos muy orgullosos de ti y que te queremos mil. ¡El butanero! ¡El butanero! Que son muchos años juntos y que espero que sean por muchos más. Te queremos. Uno es caos y el otro es orden y tranquilidad. Por favor. Guille, hinca rodilla, corre. ¡Ay, madre mía! Qué bonito, ¿eh? Brenda, di que sí. ¡Sí! ¡Ay, que se ha cortado! ¡Le ha dado vergüenza! Brenda se ha hecho caquita las bragas. Guapísimos, que esto ha sido un fiestón, me encanta, y que seáis súper felices. Y bueno, y nada más, un beso a los dos. Quiero que me prestéis el traje algún día, me ha encantado. Vais muy guapos los dos. La cámara me quiere. Os queremos mucho y os deseamos lo mejor del mundo mundial. Os queremos. Qué bonito, ¿eh? ¡Arriba el Enrique Terrassa! ¿Cómo baila Iván? Es que vamos borrachos. Como primo mayor y yo como el primo pequeño, los dos Leos, siempre me has ayudado, me he sentido muy cómodo contigo, has ayudado a que crezcamos los primos de la mejor manera posible y siempre estaré agradecido. Desearos lo mejor, tanto a ti, Carlos, como a ti, Iván. Es una etapa nueva de vuestra vida. Eres muy buena persona, eres noble, te preocupas por tu familia y Por favor. tienes miles de virtudes que si las nombrara ahora no acabaría. Y lo único que tenéis que ser e intentar ser felices en la medida y en lo posible. Eres mi primo, te he visto crecer, me has visto tú a mí crecer y siempre te he admirado porque me ha costado muchas veces ser quien soy y te veo a ti que no te cuesta nada y joder, eres la hostia. Y sobre todo, lo mejor virtud de un ser humano es la actitud. Estate atento. Siempre actitud. Y Carlos, bueno, el primer día que te conocí ya dije, este tío es un amor de persona, ojalá Iván acabe con él y ahora estamos en tu boda, o sea que estoy súper feliz. Que a ti, Iván, te conocí un día en Madrid, un día cualquiera en una formación. Y ese día ya salimos de fiesta y fue... ¿Qué te voy a contar? Es que vamos borrachos. Una locura. Y como primos solteros que somos, los únicos que quedamos solteros, Exacto. ojalá encontrar a alguien que nos llene tanto como os llenáis los unos a los otros, el uno al otro. Y muchísima suerte en vuestro matrimonio y muchísima suerte en todo lo que os queda como vida. Enhorabuena, chicos. Qué bonito, ¿eh? Y encontraste tu media naranja y
Y Carlos es una persona inmejorable. Sois la noche y el día, pero os compenetráis súper bien. Siempre actitud. Que os quiero muchísimo. Qué bonito, ¿eh? Madre mía, el whisky cómo vuela, menos más que el barra libre. Iván y Carlos, os deseo lo mejor en el mundo, que seáis felices, que lo paséis muy bien y que os quiero mucho y que me alegro que me hayáis invitado y que estemos aquí todos juntos y que os quiero muchísimo. La diferencia de altura no se nota, ¿no? Que te queremos decir una cosa. Si me arrodillo, me pongo así. Cuando queramos. 1, 2 y 3. Supercalifragilisticoespialidoso, aunque suene extravagante, raro y espantoso. Si lo dicen con soltura, sonar armonioso. Supercalifragilisticoespialidoso. ¡Ah! Ándele, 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 ¡Ándale, ándale! ¡Enhorabuena! ¡Son novios guapos! ¡Te quiero, Iván y Carlos! ¡Qué bueno! Esta canción para que es vosotros. qué ganas tengo de comerme un buen Que te queremos mucho y a ti, Carlos, también muchísimo. Que eres una... ¿Más? No, bueno, es que a Carlos produces más amor, ¿vale? Pero a Iván te queremos, aunque estés loca, seas una histérica y a veces no te soportemos, te amamos mucho, ¿vale? No lo hago por dinero, que se entere el mundo entero, que lo hago por vocación. Es que vamos borrachos. ¿Qué están diciendo? Deseo a los dos lo mejor y que seáis súper felices. Que sois unos grandes anfitriones, aparte de marido y marido. Y bueno, que al fin y al cabo a vosotros dos os conocí el día que Iván estaba de puta. Y vino a recogernos con una botella de butano. ¡El butanero! Que seáis muy felices, que comáis perdices y que nosotros lo veamos con vosotros. ¡El butanero! ¡El butanero! Que tengo mucha ilusión en el cuerpo y mucha emoción. Y nada, eso. Y que gracias a Dios el momento ese que me calzaste una torre Eiffel en la cabeza, unas torres gemelas en la cabeza. Que la Majo va a contar la mayor anécdota del mundo. ¡Ale, ale, corre! Y que Carlos, gracias por haber aparecido en la vida de Pony, porque si no se desviaba. ¿Pero esto lo ven los menores de edad? No, solo los mayores. Hombre, pues la anécdota de Carlos, una de las mejores es que me ha visto el potorro. Así te dice, toma. ¡Ay, que se ha cortado! ¡Y ha dado vergüenza! Voy a resumir mucho, Cari, que te quiero. Y nada, eso. Que te queremos, vale, que te queremos todos, Cari, pero es un queremos mogollón. Que tengo una carrera, sí. Os deseamos toda la felicidad del mundo. Un beso a los dos. Que te quiere con locura. Que te Yo quiero, también. Cari, y a mi Flu, que es lo mejor que hay. Todo el amor que habéis desprendido en el día de hoy os dure durante mucho tiempo y seáis muy felices para el resto de vuestras vidas. Que os deseo lo mejor y que seáis muy felices. Y que os quiero mucho. Que os queríamos decir unas palabras, pero no hemos preparado nada, nos hemos puesto a beber, a reviscolar y es todo muy complicado hoy. ¡Hola, Flus! Teníamos serias dudas sobre realmente qué hacer con esto. Estate atento. Iván, mira, te conozco desde hace 10, 11, 12 años. Pero bueno, que estamos muy contentos de estar con vosotros, de haber compartido el día de hoy y todo lo que nos queda. Conozco toda tu vida, tu trayectoria. No hemos estado muy cerca, pero hemos estado cerca. ¿Qué te voy a contar? Y me siento muy feliz de compartir esta felicidad con todos vosotros. Y os deseo lo mejor. Que seáis muy felices. ¡Qué lloró, Caris! Qué bonito, ¿eh? A ver, yo llegué muchísimo más tarde, pero no sé, creo que hemos creado en el fondo una gran familia. Que sepáis que ha sido una boda de puta madre y que yo creo que ha sido la mejor boda de mi vida. Es que me hace muy feliz realmente que estemos un poco así todos juntos, ¿no? O sea, es muy guay. Siempre actitud. Y además no hay peligro de que me coma ningún marco esta noche, porque voy a ir muy serena. ¡Qué ganas tengo de comer un buen Bueno, pues aquí estamos la José y yo, estamos súper contentos. Uy, ¿qué más se me va a hablar en No, público? Con razón yo no quería. Siempre actitud. ¡No lo hago por dinero! ¡Que se entere el mundo entero! Que estamos súper contentos de haber estado con vosotros, súper felices, que ha sido un día muy bonito y que nada, la semana que viene vamos a quedar ya a partir del lunes, el José y yo, para llorar por las tardes, una vez así miremos todo lo que hemos vivido hoy. ¡Lo hago por vocación!
ya que hoy ha sido tan intenso. Risa, lloro, yo no lloro, que sí, que río, que el martes hemos quedado para analizar el día de hoy y ya llorar tranquilamente porque os vamos a pasar nómina, ¿eh? Hombre, yo estoy estresadísima, parece que me he casado yo. Sí, mira, se nos cae el pelo de la ansiedad. Bueno, hermanito, que decirle a la persona que lleva cuidándome 22 años que gracias a ti no estaría aquí. Gracias. Porque sé que por ti me crearon los papis, o sea que nada, que te quiero muchísimo, que quiero que seas muy feliz con Carlos. Qué bonito, ¿eh? Os deseo lo mejor. Estoy muy orgullosa de este día, de ti, Iván, de tener un compañero como Carlos. Que has encontrado a la persona maravillosa que te voy a contar. Que os complementáis perfectamente, que sois el día y la noche, pero hacéis un alma gemela increíble. Qué bonito, ¿eh? Un consejo que os doy. Estate atento. Hablar mucho, conversar mucho y cualquier duda que tengáis, plantearla y no os lo dejéis para el día siguiente. Que os quiero muchísimo, que quiero que seáis súper felices y que tengo un nuevo hermano en la familia y eres tú, Carlos. ¡Boda de calidad! Gracias por tu amistad, Pony. Eres una de las mayores razones por las que soy feliz. Tener tu amistad es un privilegio para mí, porque en las buenas y en las malas siempre estás aquí. Que me alegro mucho de formar parte de vuestras vidas y que espero que sean muchísimos años más. Os quiero. Me has enseñado que en la vida siempre es importante sonreír para ser feliz, y tu sonrisa es una de las más bonitas. Que muchas felicidades, gracias por formar parte de tu historia y siempre tendrás un lugar en mi corazón y muchos deseos de parte mía. La verdad es que os conozco, a Iván lo conozco desde hace como 7 u 8 años con nuestro primer orgullo y la verdad es que desde el primer momento tuvimos un feeling bestial. Bueno, ha sido una boda súper bonita, muy emotiva, lo hemos pasado genial. Mike ha cogido el ramo, está emocionado. Vale, lo tengo todo listo. Y nada, y que os queremos y que os deseamos mucha felicidad. Y luego cuando apareciste tú, Carlos, la verdad es que me pareciste desde el minuto 1 un niño encantador y adorable y hacéis una pareja que sois un amor, que os quiero un montón y que me alegro de formar parte de vuestras vidas. Gracias por compartir conmigo tu amistad. Nunca olvides que en mi mente y en mi corazón siempre vais a estar y siempre os voy a llevar. Os quiero. Y que hagamos más grande nuestra familia Cerdil. Vuestros papis postizos estaremos para allí, para lo que haga falta. ¡Os queremos! ¡Os queremos! Bueno, corto, que ya Tama me está diciendo que corte. ¡Viva la vida, viva el amor, viva las bodas gays y viva todo el mariconismo, coño! Hasta luego. El resumen es que os queremos y que nunca os olvidéis y ya está.